Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qinigaasoq Qarsoq Høegh-Dam Inatsisartunit tunuarluni ullaaq nalunaarutigaa. Inatsisartuni amerlanerussuteqartut Inatsisartuni ilaasortanngortussatut piukkunnanngitsutut nalilerumaaraanni ilimaginera tunuarnerminut tunngavilersuutigaa. Taamaammat torersumik kiisalumi una pisoq inummut aallaaviussanngimmat, politikkimut aallaaviuniassammat taamatut kusanarnerpaaq ujarniarlugu aalajangiummat. Inatsisartut inissitsiteriffiusumik ataatsimiinnerat naalakkersuisunngortut Inatsisartunngortullu pillugit ilanngutassiaqarnerussalluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Inatsisartunngortut nutaat inissitsiterfiusumik ullaaq manna aqqanermut ataatsimiigaarput. Hans Enoksen Inatsisartunut siulittaasunngorpoq. Inatsisartunngortut nutaat naalakkersuisunngortut sinniisussallu naalagiaqatigiinnermik ataatsimiinngitsiarlutik ulloq aallartippaat. Inatsisartunngorlaammi ullorsiorlutik persuarsioqalutik assuarput. Inatsisartunngortut inissitsiterfiusumik ataatsimiinneranni Inatsisartuni sivisunerpaamik ilaasortaasoq Hans Enoksen aallarniivoq. Qinikkallu nutaat Inatsisartutut ivertinneqarput, soorlu aamma naalakkersuisunngortut sinniisussallu akuersissutigineqartut. Inatsisartunilu Hans Enoksen siulittaasunngortoq nuannaaqaaq. Nuanneqaaq aamma sulinissamut qilanaarpunga minnerunngitsumik Inatsisartut naalakkersuisullu suleqatigilluarnissaat, taavalu aamma inatsisinik atuutsitsinissaq nakkutiginninnissaq taanna uannut aamma pingaartorujussuuvoq. Inuit Ataqatigiit 12-inik Siumut qulinik Naleraq sisamanik Demokraatit pingasunik Atassutikkullu marlunnik Inatsisartunut ilaasortaatitaqalerput. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qinigaasoq Qarsoq Høegh-Dam Inatsisartunit tunuarluni ullaaq nalunaarutigaa. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut isertunit taaguunneqarnerpaat sisamaat 796-inik taaguunneqartoq Qarsoq Høegh-Dam Inatsisartut ullaaq manna ammaanersiorneranni ilaasussaagaluarpoq. Inatsisartunilli tunuarniarluni Facebookikkut quppernermini ullaaq nalunaarutigaa. Qarsoq Høegh-Dam angerlarsimaffiani politiit hashimik 49 grammimik 2015-imi nassaarput. Suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi kingusinnerusukkullu Nunatta Eqqartuussivianut suliarineqartoq Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Angerlarsimaffiani hashimik nassaarneq 1500 koruunimik akiligassinneqarnermik hashillu nassaarineqartup arsaarinnissutigineqarneranik kinguneqarpoq. Inatsisartunut qinigaarlaat pisortatigoortumik akuerineqannginnerminni ullumi tallimanngornermi ataatsimeegaarput. Qinigaarlaallu Inatsisartunut ilaasortanngortussatut piukkunnarnersut piukkunnannginnersulluunniit Inatsisartut aamma naliliisarlutik. Inatsisartuni amerlanerussuteqartut Inatsisartuni ilaasortanngortussatut piukkunnanngitsutut nalilerumaaraanni ilimagigini Qarsoq Høegh-Dam Facebookimi allappoq. Ataqqinartutut isigissanerlugu piffissaq tassa. Inatsisartuniilli tunuarnini namminerpiaq aalajangigaralugu Qarsoq Høegh-Damip ualigaa apersorneqarnermini nassuiaavoq. Inatsisartunit tunuarnini sumit aallaaveqarnersoq aperigatsinni ima akivoq. Imatut aalajangiineq pivoq immaqa naatsumik taaginnassallugu soorunami, takusinnaallugu, naak isertuussaasaraluartut tamakku suliat atilersorneqaratik, kisianni una profilerneqangaatsiarnikooriarmat tipisiuinerisa inernerisaat uani. Politikkimi naak sassaqaarfissiooraluarlunga, politikkimi sullissaqarnikooqalunga inuppassuit taakaniittut. Tipisiuinermi imatut tassa paasivarput, okay, soorlulu amerlanerussuteqartut inersuarmukarutta kalaallisoorluni taanna pisimasoq oqaluffimminngaanniit qummukaqatigiinnermi amerlanerussutillit immaqa una taasartagaat Inatsisartunut ataqqinarpaa inuttaa nammineq aalajangertagaat. Tassani amerlanerussuteqarnavianngitsunga isernissannut. Tassa eqqoriaalluarnerit taakku aallaavigalugit. Taamaammat torersumik kiisalumi una pisoq inummut aallaaviussanngimmat, politikkimut aallaaviuniassammat taamatut kusanarnerpaaq ujarniarlugu aalajangiivunga. Qarsoq Høegh-Damip Inatsisartunit tunuarniarluni aalajangernera Siumup siulittaasuata Erik Jensenip ataqqillugu oqaatigaa. Tassa soorunami ataqqivarput taamatut aalajangernera, tusagassiorlutigu tigullutigu. Taamaattumik sulinerput ingerlaqqissaaq, nammineq tunuarniutini tunniummagu taanna tusagassiorlutigu tigullutigu. Taava tullissaa isertussaq taanna aamma naatsorsuutigaarput aamma sulilluarumaartoq aamma qularutiginngilarput tamanna aamma silluassagaa. Siumut sinnerlugu qineqqusaartussanut tunngatillugu pinerlussimannginnermut uppernarsaatit pingaartillugit partiimit piumasarineqartartut Siumup siulittaasuata nassuiaatigaa. Qarsoq Høegh-Dam hashi pillugu 2018-imi pisuutinneqarluni eqqartuunneqarpoq. Ikiaroornartorli pillugu inatsit unioqqutinneqarsimappat pineqartorlu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu eqqartuunneqarsimanngippat pinerlussimannginnermut uppernarsaatinut ilaatinneqarneq ajorpoq. Qineqqusaartitassanullu tunngatillugu Siumumi suleriuseq qanoq pitsanngorsarneqarsinnaanersoq nalilersuisoqassasoq Erik Jensen nassuiaavoq. Suliagut eqqutit eqqortut taavalu aamma piumasaqaatinik naammassinninissamut qulakkeerinnittut ingerlassimavagut, taamaattorli suli aamma takusinnaavarput qanoq pitsanngorsaanissanik ingerlatsisinnaanerput aamma oqaloqatigiissutigisariaqarlutigu, taamaalilluta taamaattut saagit puttallaqqinngginnissaat qulakkeerniarlutigu. Tassa taamaattumik nalilersuutit tamakkua ingerlannissaat massakkut aallartereernikuuvoq, siulersuisuunerullu aalajangernikuupput nalilersuutit ingerlanneqassasut qanoq pitsanngorsaasoqarsinnaanersoq. 34-nik ukiulik Múte Bourup Egede Naalakkersuisunut siulittaasunngorpoq. Tamanna pillugu qanoq misigisimanersoq Múte Bourup Egede aperineqarami ima akivoq. Qamani nuannaarneq, neriunneq, aamma kisianni pisussaaffimmi annertuumik akisussaaffimmi tigusinermik imaqartoq nalunngilara. Nalunngilara aamma periarfissanik annertuunik tunisisoq. Inuiaallu tamaasa ataatsimoorfissarsiorlugit avissaartuuffigut qimallugit sulinissamut qamanngavik nukissaqarluarlunga nuannaarlungalu ulloq manna misigaara. Oqalugiaravit qanoq misigisimavit? Tassa akisussaaffeerujussuaq tigullugu inuiaat sinnerlugu qamani misigisimavara. Kisiannili aamma piareersimalluinnartutut misigisimanera. Kisiannili aamma ullumikkut ullumi ilagerusukkaluakkat aamma qamaniititat taakkua soorunami sarsuatippakka qaqiartorninni. Naalakkersuisunngortussatut innersuunneqartut qulit tamarmik aamma Inatsisartunit akuerineqarput. Ataguli naalakkersuisoqarfiit suut kikkunnit akisussaaffigineqalernersut takulaariartigu. Múte Bourup Egede naalakkersuisunut siulittaasunngorpoq. Aningaasaqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisunngorpoq Inuit Ataqatigiinneersoq Asii Chemnitz Narup. Partiiqataa Aqqaluaq Biilmann Egede aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorluni. Naleqqameersoq Kirsten L. Fencker peqqinnissamut naalakkersuisunngorpoq. Partiiqataa Pele Broberg inuussutissarsiornermut, niuernermut, nunanut allanut silallu pissusaata allanngoriartorneranut naalakkersuisunngorpoq. Inuit Ataqatigiinneersoq Mimi Karlsen isumaginninnermut sulisoqarnermullu naalakkersuisunngorluni. Partiiqataa Peter Olsen ilinniartitaanermut, kulturimut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisunngorluni. Inuit Ataqatigiinneersoq Kalistat Lund nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisunngorpoq. Naaja H. Nathanielsen ineqarnermut, attaveqatigiinnermut, aatsitassanut naligiissitaanermullu naalakkersuisunngorluni. Kiisalu Eqaluk Høegh meeqqanut, inuusuttunut, ilaqutariinnut inatsisillu atuutsinneqarneranut naalakkersuisunngorpoq. Naalakkersuisunngortut nutaat marluk ullumi naapippagut. Tamarmillu misigissutsitigut attortissimallutik tulluusimaarlutillu ulloq atorpaat. Ileqqutoqaq malillugu Hans Egedep illorsuaniit Annaassisitta Oqaluffianut Inatsisartunngortussat assuarlutik naalagiariartorput. Naalagiaqatigeereernerup kingorna Inatsisartunngortut inissitsiterlutik ataatsimiipput. Naalakkersuisoqatigiillu nutaat ivertinneqarlutik. Marpoq. Siullermik tikilluakutsooritsi tamassi. Taakkua ilagaat Eqaluk Høegh aamma Kirsten L. Fencker ullaaq mannalu iteramik misigissutsitigut attortisimallutillu nuannaarput. Nuannaarpunga pissangallungalu. Uppernaappoq. Kisianni tuppallarnaqaaq aamma tatigineqarluni taamatut. Eqaluk Høegh meeqqanut, inuusuttunut, ilaqutariinnut inatsiseqarnermullu naalakkersuisutut tallimanngornermi ivertinneqartussaagami ullaarnganiit persuarsiorpoq. Taamaattumik assut qilanaarpunga ullaaq manna iterama. Kisianni aamma suliassaq imaannaanngimmat uannut inuuninnut oqilisaataasarsimaqisut qanigisimasakka eqqaamaqaakka minnerunngitsumik anaanagigaluara aamma ittugigaluaralu. Ileqqorlu malillugu Hans Egedep Illorsuaniit Annaassisitta Oqaluffianut ingerlaaqatigiinnermi peqataangaartup Eqaluk Høeghip misigisani imaannaannginnerarpaa. Tassa misigisaq imaannaanngilaq, tupinnarpoq, kisianni tassa oqarnittut qilanaarisimasarput massakkut ornipparput, taamaattumik qamuuna aamma soorunami nuannaarlunga ingiaqataavunga. Kirsten L. Fenckerilu qineqqusaanngikkaluarluni immikkut toqqarneqarluni peqqissutsimut naalakkersuisunngortinneqartussaagami ingerlaaqatigiinnerup nalaani Naleqqap allaffiani naalakkersuisoqatissani utaqqivai. Eqqissisimaniaannarpunga takorlooruminaannermut suna pulaffigilernerlugu. Eqqissisimaniarsariinnarpunga piareersarujoorlunga. Ullorlu naalakkersuisunngorfitsik persuarsiornartumik ilaquttatik ilagalugit nalliussiniarpaat. Ilaquttakka ilagerujussavakka, persuarsioqataasupilussuit taakku. Soorunami ilaquttakka qanigisakka peqatigissavakka aamma unnussiuaaqatigissavakka. Qujanaq. Inatsisartut ullumi inissitsiterfiusumik ataatsimiimmata Naalakkersuisut nutaat qulit Inuit Ataqatigiinnit Naleqqamillu tunuliaqutaqartut ivertinneqarput. Maannalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. KNI-p siulersuisuisa suliffeqarfimmi sulisunut innimiilliortoqarsimasinnaanera eqqartuussissuterisunut avataaneersunut misissoqqulerpaat. KNI tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. KNI-mi pisortaasimasoq kannguttaatsuliorsimasutut marsimi unnerluutigineqareersorlu taama siulersuisut aalajangerput. Pisortaasimasoq KNI-p qullersaqarfiani sulinermullu atatillugu ilaatigut 2016-imi angalanermi kannguttaatsuliorsimaneragaavoq. KNI-mi politikkerineqartut suliffiullu iluani najoqqutassat sulinermi pitsaasumik atugassaqartitsinissamik qulakkeerutaaniartussaasut misissoqqissaarneqassapput. Whistleblowerimik aaqqissuussineq qanoq pitsaatiginersoq atorluarsinnaatiginersorlu ilanngullugit nalilersorneqassaaq. Eqqartuussissuterisut ilumut innimiilliortoqarsimanersoq aamma misissussavaat. KNI-mi siulersuisut tigussaasunik inassuteqarfigineqarlutillu siunnersuuteqarfigineqarnissaat siunertaavoq. KNI suliffigalugu toqqissisimanartuussaaq tamanna assortorneqarsinnaassanngilaq siulersuisuni siulittaasoq Lars Boris Pedersen tusagassiuutinut allappoq. Hotel Arctic coronavirusip ajornartoortitsinerani amigartooruteqarujussuartoq naatsorsuutaanni saqqummiunneqarpoq. Hotel Arctic ukiuni arlaqartuni taama angusaqartiginikuunani 2019-imi sinneqartooruteqarluareerluni 2020-mi amigartooruteqangaatsiarpoq. Akunnittarfiup naatsorsuutaani siornarnitsani tamanna erserpoq. 2020-mi 15,2 millionit koruuninik 2019-imit angusakinnerulluni 9,2 millionit koruuninik amigartooruteqarpoq. Taamaalilluni Hotel Arctic nunatsinni suliffeqarfiit takornarialerinermik aallussallit ilarpassuisulli coronavirusip ajornartoortitsineranit kalluarneqarpoq. Kujataani savat meqqui ukiumut 24 tonsit missaanniittut killorneqartarput. Taakkunanngali amerlanersaat iginneqarlutillu ikuallanneqartarput. Taamaammat savat meqquinik atorluaanissamut periarfissaqarpoq. Aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik nunatsinni savat meqqui pillugit nalunaarusiortitsipput. Nalunaarusiaq taanna nunatsinni savat meqquinik nioqquteqarusuttunit isumassarsivigineqarlunilu najoqqutarineqarsinnaasoq taakku allapput. Nalunaarusiami tassani sammisat ilarpaalui nunatsinni savat meqquinut tunngapput. Savat meqquinik niueruteqarnerup oqaluttuassartaanut maannamullu killiffianut tunngasut ilaatigut sammineqarput. Nunatsinni savat meqquinik tunisassiorfiliorniaraanni 1,54 millionit koruunit missaanik aningaasaliiffigineqarnissaq pisariaqartoq nalunaarusiami inerniliunneqarpoq. Ittoqqortoormiini coronavirusimut akiuussutissamik ippassaq kapuisoqarpoq. Innuttaasut 18-ileereersimasut kapitinnissamut neqeroorfigineqartut 88 procentii akiuussutissamik kapitissimanerat Nunatta Nakorsaaneranit Henrik L. Hansenimit naammagisimaarneqarpoq. Ittoqqortoormiit avinngarusimaqisumi uani inissisimavoq. Tassanilu najugaqartut massakkut 400 missaanik amerlassuseqarput. 18-ileereersimasullu tamarmik coronavirusimut akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorfigineqarsimallutik. Taakkua 80 procentiisa neqeroorfigineqarnertik atorluarsimammassuk Nunatta Nakorsaanera naammagisimaaginnippoq. Jo, det er gået ganske fint. Aap, ajunngilluinnartumik ingerlavoq. Maani Ittoqqortoormiini akiuussutissamik kapuisoqarnera tapersersorneqarluarpoq. 18-ileereersummi kapitinnissamut neqeroorfigineqartut 88 procentiisa missaat akiuussuserneqarput. Taakkua akornanni naartusit ikittunnguit akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorfigineqarsimanngillat. Tassa naammagisimaarnartumik inerneqarpoq. Ittoqqortoormiinik coronavirusimut akiuussutissamik kapuinissaq piareersarluarneqarsimammat paasissutissiissutigineqarlunilu soqutiginnittaqarluarneranut Nunatta Nakorsaanerata pissutaasoraa. Ja, det er svært at sige, men Tamanna oqaatigiuminaappoq, maanili siusinaarluni piareersartoqarpoq, paasissutissiissutigineqarlunilu pissutsit qanoq ittuunerat pillugu. Ittoqqortoormiit avinngarusimaqimmat coronavirusimut akiuussutissaq assartorneqarnissamut pisariinnerusoq Modernameersoq kisimi atorneqarpoq. Det kommer helt an på, hvad for nogle vacciner, der kommer hertil. Akiuussutissaq sorleq maani atorneqarnersoq apeqqutaalluinnarpoq. Akiuussutissap Modernameersup maani Ittoqqortoormiini aamma salliutinneqarneranut pissutaavoq uagutsinnut pisariinnerummat. Pissutigalugu taamaallaat 20 graadinik nillissusilimmiittussaavoq, aappaalu 80 graadinik nillissusilimmiittussaalluni. Maanngalu apuunniarnissaa ajornakusoorluinnartussaalluni. Tasiilami coronavirusimut akiuussutissamik aprilimi maajimilu kapuinissaq aamma pilersaarutaavoq. Taamaalilluta Qanorooq naanialissavarput. KNR.gl-imi nutaarsiassaatigut allat takusinnaavasi. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.